Лайӑх ишме пӗлекенӗн те, паллах, шывра асӑрхануллӑ пулмалла. Ӑшӑ кунсем пуҫланчӗҫ ҫеҫ, пӑтӑрмах сиксе те тухрӗ. Иртнӗ эрнере ҫӑлавҫӑсем тӗп хулари пляжра 12 ҫулти икӗ хӗрачана путма паман. Вӗсем шыв хӗррине ҫитӗннисемсӗрех килнӗ. Ачасене шывран вӑхӑтлӑ туртса кӑларнӑ. Шел те, Новосельский пляж ҫывӑхӗнче путакан ҫамрӑка вара ҫӑлма май килмен. Египет ҫӗршывӗнчен килнӗскер Атӑлта ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Умра виҫӗ уйӑх ҫу кунӗсем шывра чӑмпӑлтатакансен хисепӗ палӑрмаллах ӳсет. Апла пулсан профилактика ӗҫне тата та вӑйлатмалла. Ҫапла палӑртрӗҫ Шупашкар ертӳлӗхӗн эрнесерен иртекен ларӑвӗнче. Шупашкарта виҫҫӗмӗш ҫул «Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем» программа ӗҫлет. Ҫавна май ҫулсерен ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм ҫул юсанать. Хулара пурӑнакансен сӗнӗвне шута илсе ҫак таранччен 62 вырӑнта юсав иртнӗ. Кӑҫал ку программӑпа 16 лаптӑк ҫӗнелмелле. Ӗҫсене пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснара 980 миллион тенкӗ ытла укҫа пӑхса хӑварнӑ. 18 ҫухрӑм ытла асфальт улӑштармалла. Яковлев проспекчӗпе Электроаппаратчик бульварӗнче ҫухрӑм ҫурӑ ҫул ҫӗнелмелле. Ҫак программа ҫутӑ ыйтӑвне те уҫӑмлатма май парать. Кӑҫал тӗп хулари виҫӗ урамра ҫичӗ ҫухрӑм ытла ҫутӑ ҫунма пуҫламалла. Чи пӗлтерӗшли – Сӑкӑт кӗперне юсасси. Вӑл икӗ тапхӑрпа иртет. Кӑҫал кӗперӗн пӗр енне юсаса ҫӗнетмелле, ҫитес ҫул ӗҫе пӗтӗмӗшле вӗҫлемелле. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков юсав ӗҫӗсем мӗнле пынине тӗрӗслеме пуҫаруллӑ хула ҫыннисене явӑҫтармаллине каларӗ. Вӑл кӗпер ҫинчи кӑҫалхи ӗҫсене вӑраха тӑсмасӑр Шупашкар кунӗччен вӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ларӑва хутшӑнакансем ҫывхарса килекен Ҫимӗк уявне тивӗҫлӗ шайра ирттерсе ярасси пирки те калаҫрӗҫ. Шупашкар хулинче тата ун ҫывӑхӗнче 17 ҫӑва вырнаҫнӑ. Ку канмалли кунсенче нумай ҫын вилнисене асӑнма ҫула тухать. Масарсем патне пыракан ҫулсене юсанӑ, шалта тасатса тирпейленӗ. Шӑматкунпа вырсарникун ирхине 7 сехетрен пуҫласа каҫхи 7 сехетчен Богдан Хмельницкий урамӗнчен пуҫласа Карачурари чукун ҫул патне ҫити ҫула хупаҫҫӗ. Ҫӑва патне халӑха автобуссем турттараҫҫӗ. Карачурари ҫӑва патне 30-мӗш тата 3-мӗш автобуссем ҫӳрӗҫ. Явӑш масарне ҫитес тесен 30-мӗш автобус ҫине лармалла. Вӑрнар ҫулӗ ҫинче вырнаҫнӑ масар патне 46-мӗш автобус каять. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.